Oke. Itu berapa? Kita mata sudah. Terlalu macam. Oke. Mata saya macam. Saya terlalu banyak, saya terlalu banyak. Kasih lihat begitu. Kita ini baru turun saya pesawat, langsung ke rumah. Saya di PLN kah? Iya. Saya bisa mengurangi ini kah? Ada cuma yang besar itu, cuma gaya jangan apa? Wow. Ada, iya, ada dia pung alat yang cuma orang bukan PLN pung alat itu, hanya dong jual tuh. Semua tempat ini sampai juta tuh. Orang pernah kejadian ada. Orang baru. Kejadian begitu. Dia sampai 10 juta. Iya, betul. Itu yang muncul sekarang itu yang muncul. Kalau begitu saya, kalau curi-curi itu yang ambil tuh kabel hitam. Tapi kalau misalnya ada itu yang dimasukkan kode tuh di yang itu, apa, orang kan pada susah, jadi orang kasih masuk kode macam atau dia pung katong beli pulsa, kemarin pulsa 20 to, kalau katong mau bikin itu, harus beli pulsa baru lai. Bisa bikin. Oh, ini minta pulsa nih, awalnya sini? Iya. Minta pulsa, ya. Bisa. Cara. Ada itu pulsa. Pulsanya memang orang lebih sedikit daripada itu. Seperti yang ngomong itu kan. Biasanya begini apa? Dia tuh ngomong itu bilang, yang penting dalam 1 bulan itu beli pulsa. Bilang beli pulsa. Ada pengisian, pengisian lah. Masuk ke komputer tuh pengisian, di situ dia tetap ada pengisian. Bisa juga tuh, ada juga tuh satu seng bisa ini toh, cuma seng bagus, karena dia tuh seng baca bahwa itu seng ada pengisian, itu kan, kalau 100 kan cuma pakai pengisian, ya. Tiap bilang, "Oh iya, pengisian, pengisian kan ada, pengisian, pengisian." Sekarang begini, ada dulu kata, jadi ini dia terlalu boros. Iya, makanya. Begini, apa? Pas ketemu satu, sebenarnya dia pung masalah sedikit, salah sih, misalnya itu boros itu. Yang bikin pemakaian boros, susah. Karena yang dulu kan serabutnya, serabut dulu tuh. Ini serabut. Nanti dia pung kabel yang kawat lah, tuh, udah tuh. Nah, pasti bisa ganti. Bisa, bisa. Jadi kita tau ganti, cuma katong pegawai PLN seng boleh, seng boleh ganti aga. Iya, bisa ganti. Takut bang, misalnya, tapi tangkap ini bahaya, bang. Katong kalo dapa tangkap tuh, seng ada kompromi, langsung pecat. Yang berapa? Yang tiga? Tiga tuh, yang kabel putih yang ada tiga orang dalam. Oh, kabel putih, ya? Nah. Itu bisa jadi ganti. Bisa kabel jelas dah, betul. Bisa jadi ganti. Apa kabel? 3 kali 1,5. Ada NYM. Itu diganti di mana diganti? Ganti dia pung kabel instalasi, sa punya cek dolo to, jang pi abang pung kabel instalasi ada yang instalasi lama yang masih ini to, masih salah situ. Seng bagus itu, salah situ. Tapi mana juga yang ganti? Iya. Bagus, bagus lah jaga. Salah situ, seng bagus. Yang diganti tuh, yang cuma satu saja. Soalnya ini, dia dong tuh, abang biking salah sih, ada bawahnya tuh. Bawahnya kalau itu pasti di atas tuh, biking salah sih atas. Itu menang di atas. Yang di atas syuting tuh, bisa kalau salah sih di syuting. Oh, iya, situ. Kalau situ, seng, abang, bukan mau bikin apa, maksudnya ganti akang kabel sa, Bang. Oh, seng apa-apa. Kalau itu seng Memang kalau PGTK seng apa-apa. Kalau seng apa-apa, PGTK seng apa-apa. Oh, ganti akang. Bagaimana? Kabel instalasi. Kabel instalasi apa? Kabel instalasi rumah. Itu diganti. Ganti. Iya? Iya. Oke. Ini abang cek dulu tuh. Jangan sampai ada masih yang sewa. Panas. Itu yang bikin stroke ini. Nah, orang PLN biasa bilang losis. Losis itu cuma kayak yang seperti itu. Berarti kamu harus datang di rumah, kasih lia, kamu harus datang di rumah lia, baru kamu tahu. Masalah katong pegang sih, ada instalasi, masalahnya begitu. Ini yang bisa ganti, maksudnya saya kasih lihat saja, lihat saja, oh iya, ganti, nanti kita ganti. Nanti kita coba lihat. Iya. Kita paha, kita coba paha di bawah itu. Saya cuma ada, cuma di atas saja itu di pahlawan itu. Oh, satu saja itu. Oh, bisa sebulan barang. Supaya bisa sebulan barang. Kita baru nih, tapi baru lama, tapi belum kasih apa, apa saja yang ini toh. Cuma apa saja yang ini su berapa kali. Lampunya dia pung lampu kan? Saya maksudnya lampu saja su berapa nyala tuh, su berapa, makanya su berapa banyak tuh. Su berapa kali nih, su berapa kali. Bayar besar. Su berapa kali nih. Iya. Coba tanya dulu ke kantor. Iya, saya kasih lihat saja bilang itu dan nanti terus dengan kabel itu dan tidak. Kabel itu terus lihat saja. Ya, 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 kita kabel ini nanti kita ganti. Kan sudah, kan tapi itu masuk sih, kasih lihat saja. Kita besok ini pis barang lagi. Iya, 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 kalau ada orang. Ini kita, dia pukul berapa nih? Di loteng itu, dia loteng itu langsung masuk ke meteran. Seng, itu kalau meteran, kalau loteng tuh. Iya, itu makanya itu dia langsung ke itu yang masuk ke meteran. Kita langsung loteng itu di hitam. Jadi, lain lagi, lain lagi. Oh, hitam, lain lagi, tapi lain lagi. Itu yang begini. Kabel hitam ni kan akang maso ka meter dolo, Abang. Jadi yang maksudnya yang baru, yang maso dari tembok, dari luar ini. Kalau dari meter maso dari tembok. Sabar, sabar. Akang kan di atas ada barangkirangkir biasa tuh, Abang. Oh, ada di atas, ada lagi di atas itu. Itu kan ini kalau itu berarti barangkirangkir bacampur-campur ka kamar mandi. Oh, itu yang di atas. Cek dulu. Kalau lampu kayak begitu kan? Iyo, oh, ini kabel itu mati, kabel putih kembali, atau? Ini dia kabel putih. Biasa 1 meter 10. Iya, maksudnya katong beli kabel putih. Bagusnya nanti cek dulu kalau cek dulu kalau kabel. Iya, maksudnya dulu katong tahu. Tahu lah ya, Bang. Saya sebagai orang PLN itu yang paling harus memang ada 1 tahun sudah ganti supaya bisa awet, bisa ini. Dia bilang, tapi dia kan juga maksudnya dia benar-benar dari itu. Tapi cuma ada juga seng bisa, itu cuma seng bagus kalau itu seng ini, seng konek tuh jadi berapa orang gitu. Berapa maksudnya per bulan? Katong bisa 100. Ini Sudah tahu daya berapa tidak kemarin tu? Ya, sampai daya besar ini kawan. 1300. Berapa? 300, Kak. 1300, 2200, 2500, itu dia. Cuma sama. 410 rupiah per kWh. Jadi kadang yang dong bilang kasi bali pulsa 100 berapa, cuma 50, itu cuma 60. Itu semua pulsa kadang itu 1 kWh 1.400 sekian. Tinggi dia punya. Seharusnya itu kan cuma segitu. Kalau yang mau pake boros ini, boros. Boros. Pake yang toh, itu baru pake kulkas, pake ini. Lebih bagus ini, meteran lama. Ini kan ada ini betul pake. Cuma ada pembahasan, pembahasan. Rencana mau ganti meter ulang itu. Iya, orang seng ini, kalau pulsa mulai, harus meter lama. Sama saja sih sebenarnya lebih boros. Komplain toh. Iya, karena kalau pulsa, katong beli pulsa 50 cuma terkait dengan pulsa. Lama. Ya, begitu. Banyak orang, masyarakat. Hah? Banyak. Iya. Maksudnya komplainnya begini, apa? Kalau sekarang ini, kalau dong banyak yang komplain, itu dong bisa di mana? Tiba-tiba mati toh, siapa toh? Sekarang dong pulsa, dong mau ojek lah, mana? Dong mau ojek lebih mahal daripada uang pulsa. Iya. Iya. Ya, maksudnya masyarakat kan. Kapan lagi toh? Langsung tiba-tiba mati tengah malam, mana lagi? Karena kalau mau mati tengah malam, dong mau ojek ke kota, pulsa tuh lebih mahal daripada dong pung pulsa lama. Itu sudah. Itu yang masyarakat. Makanya pusat tuh ada bahasakan tuh. Keluar gimana kan? Kasiang, kan beta tahu berapa kali di PKM Belawan itu, abang kasiang, kata pulsa habis. Ya. Di balik pulsa ini katong pung ojek lebih mahal dari katong pung pulsa lampu itu. Kasiang. Masuk, masuk, masuk. Wasit, wasit bilang masuk, masuk. Masuk, masuk, masuk. Out, out, out. Wasit ragu-ragu. Cara buzzer. Buzzer. Oh, yang mana? Sini mau bilang beta. Belum bilang beta. Beda. Orang suara, beta, suara beta. Kita di mana? Kita jangan salah. Akang pacar baru. Ada yang mau bikin cuma 1 kilo.